Ou ti kontan osi dir ki letrin fer 2 met 65 de larz, 3 met 20 de o e 50 met de lon. Ena set konpartiman, zot vinn dan letrin la koumsa. Mintnan, nou al lor faz 2 so sequencing. Alor, faz 2 so sequencing, zot trouv li la, nou ena le premie segman, se Rose-Hill pou vinn Quatre Bornes. E la, nou ena Quatre Bornes pou vinn Saint-Jean. Apre, nou ena Saint-Jean pou vinn Vacoas. E Saint-Jean pou vinn Vacoas, ena trwa interface. Nou ena le Hillcrest Avenue, enn proze ki pou permet d'antre Quatre Bornes de lotorout, devan sa trwa gran batiman la. Le proze tender fini fer, pou award li dan le 10 zour ki vini. Donk, le travo koumanse, li pas lao, le trin pas anba. Deziem, nou ena le RTP, Jumbo Phoenix, kouma zot trouve le travo pe fer. Donk, ena enn sertin nomb seri de travay pe fer an mem tan pou le RTP e le trin. Parski le RTP e le trin, le trin pou al le lon de lotorout, kote gos. E trwaziem interface, se Palmerston, kot Indira Gandhi Cultural Centre, kot nou pou ena enn interchange ki pou repran tou sa bann sime ki la, ki sorti kote Vacoas e ki sorti kote Phoenix, ki pe zwenn la. Nou ena donk trwa interface. Apre, nou ena le segman Vacoas pou al Curepipe Road. E kot ena enn gro travay, se enn pon a Rivière Sèche, lor sime isi, enn gro travay. Epi nou ena le dernie segman, se seki nou apel le Curepipe North a Curepipe Central, setadir enn gro travay kot ena enn gran terminal, parski se le terminus du train. Alor, la, nou finn travay avek L&T. Nou ena donk enn servis metro an septam ant Rose-Hill ek Port-Louis. Nou pe travay pou relie Quatre Bornes a Port-Louis an 2020. Donk, avan lafin de 2020, le trin pou roule ant Quatre Bornes, Rose-Hill, Beau Bassin, Port-Louis. Se sa nou next landmark. E le travay ki pe fer par L&T ant Rose-Hill avek Quatre Bornes, setadir pou amenn le trin a Quatre Bornes an fin 2020. E ant Quatre Bornes ek Rose-Hill, li fer apepre 5 a 7 minit. E Rose-Hill a Port-Louis, li fer 20 minit. Donk, nou pou ena enn servis lane prosenn de Quatre Bornes ziska Port-Louis, anviron 27, 28.